Kei te arotake nā Pirihimana i nā pupuhitanga e rua i Kawerau i te Waiariki. Nō te atatū nei i karanahia nā Ratona whawhati tata ki tētahi nohoanga i Kawerau, ā, tokorua nā tāne kua kawea ki te hōhipera o Waikato, he taumaha rawa nō rāua wharanga. E ai ki na whakamahuki ki a Te Karere, i pakuru mai te riri ki waena i te tokorua nei, ā, ko te pupuhi rāua ki a rāua te otina atu. Kei a Kereama Wright te roana atu o nā kōrero. Ao ake i te ata i whakaohongia ngā kainoho o tēnei pito o River Road e te pakō o te pū. This morning all I heard was banging and then a car take off. E ai ki ngā pirihimana i waeahia atu ngā ratonga whawhati tata i te hauwhā i te ono karaka i te ata nei. Tokorua ngā pārurenga, he tāne 38 tau, 48 tau hoki te pakeke. We think the the victims involved have been targeted by a certain group. We haven't established exactly who that is at this stage. I kawea te tokorua atu i tētahi whare i River Road nei ki ngā waka topatopa i tau ki te kāreti o Tarawera nei. E ai ki ngā pirihimana i te taparere o Mate rāua tahi. We're taking this very seriously, it's a firearms incident. We don't think that there's any real fears for anybody else. Kāore anō tētahi i mau herengia, kāore hoki i te mōhiotia tokohia ngā nanakia. Engari i tirohia hoki e ngā pirihimana tēnei whare i te rori o Valley, tōna 5 kiromita atu i River Road. We're currently doing a search of this property and we're speaking to a couple of people in the house who are assisting our inquiry. Ahakoa kāore anō ngā pirihimana kia whakapuaki i ngā ingoa o ngā pārurenga, e mōhiotia whānuitia ana tētahi o rāua, puta noa i te hapori. He's well known in this town, goes to the pools a lot, he's a family man, good man. It's crazy that he's caught up in this. I katia e te kura o Tarawera o rātou tatau i te rā nei, e rere ana ngā tini whakapae e tipu hoki ana te hopo. It's really scary actually, yeah, especially with the kids. It's been pretty calm in Kawerau, calmed down heaps, this is the first incident in a while. Kua tonoa mai ngā kaiwhakatewhatewha i Tāmaki ki te arohaehae i tēnei take, engari e inoi hoki ana ngā pirihimana ki te hapori, mena he kupu āwhina āu, tēnā, whakapā atu ki a rātou. Kereama Wright, Te Karere.